Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, yakni Bapak yang mewakili Pak Camat, yang saya hormati Bapak Babinsa Kelurahan Atakkae, dan terpakalebbiki atau yang terhormat alena, mohon maaf, teppu-teppu Haja Andi Farida, karena beliau juga termasuk mertua saya, ya, bersama belakang sekretaris rumah tanggaku, ya, ada di belakang, ya, sama-sama Bu Farida, ya, sebagai pengunjung utama terbangunnya masjid ini. Jadi saya sudah tiga kali di sini hadir. Nah, waktunya mau dibangun dan waktu ada maulid, nah, malam ini, ya, alhamdulillah. Yang saya hormati seluruh tokoh masyarakat yang sempat hadir bersama kita dan seluruh majelis taklim. Nah, ini kata itu majelis taklim. Ini lah, saudara. Mak, bukan, majelis taklim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwas samiul alim. Bismillah, masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masyaallah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, masyaallah, ma kana ma min ni'matin faminallah. Bismillah, masyaallah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillah, asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sadaqallahul azim wa balagha rasulul karim. Ya. Malam ini kita mengadakan Isra Mi'raj. Utanai jolo, Bu, aga bettuanna Isra? Anak-anak dulu. Ya. Bettuanna Isra iyanaritu dipallaing, ya, atau dipajokka, diperjalankan. Bettuanna, ya, pegi pole, pole ri Masjidil Tanah Haram, jokka di Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa yang tempatnya sekarang yakni di Palestina. Sebelum dilanjutkan, melo tolokka lao di mai. Nasaba de'tu nassumbang nasaba doi, tenaga, iyarega waramparang, pada lokkuni nassumbang. Tabacangka taccicetta Li ila fi Quraisyin sebagai sumbangan lokka di Palestina. Ya. Mulai, bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala 'alaihim tayran ababil, tarmihim bi hijaratin min sijjil, fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqallahul azim. Terima kasih semua. Jadi, iyaro Israel ipallainni. Nasaba iyaro gau'naro gau' iyarega watakkale. Tentu dua-duanya, watakkale sibawa nyawana. Nah, jadi magi nagau sapiade, iya subhana, maha suci Allah, mapaccing Puang Allah Ta'ala, bettuanna maha suci Allah, napajokkai atanna pole ri masigie Tanah Haram, lokka ri masigie Al-Aqsa, Palestina. Ya. Aga buktinna makkeda nyawana Nabitta sibawa watakkalena? Iyanaro Akorangnge makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Iyanaro bukti abdi, ata. Jadi napagguruki Puang Allah Ta'ala makkeda, narekko kepala wilayah makkedaki Petta Jama, wilayah lurah makkedaki Petta Lurah, desa Petta Desa, Pak RT Petta RT. Iya. Magai, napa-napa tu, tapi langsung nangis, bukan deh. Nah, tapi nasaba makkumattolo najaji. Nah, jadi nalorong Puang Allah Ta'ala yolli nasaba jabatanna. Makkutoro Nabitta, iyaro Nabitta, de nengka niyolli ki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Muhammad," kecuali nabi-nabi lain, Nabi Allah makkeda, "Eh, Sulaiman, eh, Daud, eh, Musa." Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil abdi, atakku. Nah, atakku tena Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi, ipammulangi iyanaro bali atau itulah yang menjawab seluruh pendapat-pendapat orang yang tidak percaya adanya Isra Mi'raj. Ya, nasaba ya subhana, Maha Suci Allah, tidak pada bettuanna tabaraka. Tapi ini subhana hanya satu kali selama ada dunia ini. Tetapi kalau tabaraka, majami makkeda sesuatu mati. Nah, jadi pada-pada bettuanna, tapi keadaan berbeda. Nah, subhana adalah terus saja. Baik. Jadi, wettunna melo ipajokka Nabitta, Jokka-jokka, de'na metta jokkana, makkedai, engka mboki, Muhammad, leppo dolo, elo kami lagi mabbicara. Makkeda Jibrilu, aja lalo muleppang. Magi no? Jadi muleppang ko iyaro nai pangolina Yahudi. Magi na ko leppakka, makkedai, wedding jaji iyaro leppang menre, wedding jaji selleng naseng ummamu, tapi gau-gauna Yahudi napigau. Magi Yahudi, narekko purai ada, kado-kado, ngamuk-ngamuk terus. Tapi dia tidak kerja, dia jangan, kado bawang-bawang. Au. Makkeda Jibril, leppakko, wedding jaji ummamu selleng, nekia mupurang mulawai, de' nabati-batini, kado bawang. Sakkalamana tettettu rupanna ri tele'na masigie kado, nekia de' napigau. Itu. Menjelang lagi, luttusi, makkeda, "Allahu Akbar." Luttusi. Engka simani tomatoa. Iya tomatoae, mulie, mangolie, napake maneng beddae, napake maneng gincungnge. Wah. Talliwenni toana makkapuro nolina nekia nasemerri di luana. Jadi mancaji mabolo. Tapi iyaro beddana musa, gincunna napake maneng. Makkeda, "Rumah, polo." Jibril, aja muleppang. Bahaya. Makkeda aga ro? Makkeda iyanaro akkalarapangenna lino makkukkue. Akkalarapangenna lino makkukkue. Macoi, nekia tambah loyesse, bele mega, bele belona. Makin banyak, apa namanya, bele megai, bele belona. Makin banyak bedanya, makin banyak gincunya. Nah, pede lesso. Dene leppakko, waktu jaji ummamu. Dena nabati-batiku. Ya benar napake bettuanna maggincu, gincu maccodda, mappeca, malolo, dan sebagainya, na bagaimana? Ya. Biasa kita tuh orang yang berharta, jokka botting Muhammad, engka itu, pammatteang mulai dari engka itu, pada naseng televisi jokka buka, kita mau televisi berwarna, nah, jokka, nah, kerjanya pakai yang ketiga. Luttusi, Allahu Akbar. Luttusi. Engkasi burane melli. Leppakko dolo Muhammad. Engka mabbicara, makkedai pabbijinna Jibril, "Lalo muleppang Muhammad." Makkeda magi ro, Indonesia ro, wedding jaji ummamu selleng, tapi pangkaukenna, pangkaukenna Iblis. Aja lalo muleppang. Lanjut, jokkasi, Allahu Akbar. Luttusi, kamu pangolli, kakek-kakek, ya naik, nenek-nenek, ya terus kakek-kakek. Pede ro, pangolli'na, rajana, iyanaritu bosna setangnge. Nah, makkeda magi, cuma muleppakka naseng nangiro, makkeda iya aja lalo muleppang. Ai, wedding jaji ummamu selleng naseng alena, nekia, au, pangkaukenna, ipengaruhi setangnge. Hadirin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Luttu. Allahu Akbar. Luttusi. Naratteni Masjidil Al-Aqsa Palestina. Iya Jibrilu nassurungi borae onronna ero yaseng Haqqah. Bettuanna iyaro Haqqah, sininna nabie purae makkassio akkoro, akko maro nassureng borana. Neppa magai, neppa isuroni Nabitta tama ri lalenna masigie, isuroni pimpingngi Jadi makkeda atulareng Nabitta, wah, gana perempuan, gana nampa perempuan Subhanahu wa Ta'ala. Gana semua, masuk. Maka itu penjara. Nah, sipulung ri lalenna masigie, poleni Jibrilu getteng limanna suro Puang Allah Ta'ala. You the best. Nah, ini terbaik. Ini, nah, ini mappasempajang. Nah, jadi mappasempajang Nabitta dua rakaat. Nah, dua rakaat tu, bettuanna, naimangi sininna nabie, nennia sininna suroe, purae napakengka Puang Allah Ta'ala dalam botona lino. Iya. Selesai, engkani Nabi Jibril tirengngi dua konrong wae lino. Ya, sicante atau satu cangkir susu, sicangkiri tuak. Tuak. Napile Nabitta iyanaritu susu, makkeda Jibril, engka to minungngi ri tau engkamu mapaccing. Benengnge naseng, iyaro anu, tuannu, wedding jaji ummamu, silalona pura massempajang, mumpung ada kesempatan, kan, ya. Ya. Terus, alhamdulillah, nainungngi susue iyaro Nabitta, alhamdulillah. Selanjutnya, nalukkani Jibril iyaro passuna burae, ya, iyaro burae nyeppa menre Nabitta, masih Allahu Akbar. Lukku. Narattengngi langi pertamae. Pajagana iyaro langi pertamae, sibawai Nabi Adam. Ya, Nabi Adam. Sibawa Nabi Adam ri langi pertamae, iyanaritu pajagana malaika yaseng Ismail. Nah, detto gaga yaseng Ismail ko tampa-tampa. Ya. Makkeda, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tega tu? Makkeda Jibril, "Muhammad, tau pangalabbina Puang Allah Ta'ala." Ya, itimpareng tama atau pintu, tamani, sudah masuk di dalam. Selamat datang, tau marabbina Puang Allah Ta'ala, nennia tau pappiarana lino. Makkutanani tau sesa makkeda, "Magi ro Nabi Adam, naikonro langi pertamae, yang semestinya alena kaminang matanre ri langi mapitue, tapi Nabi Adam ditempatkan di langit pertama, pintu langit pertama." Makkeda Ibrahim makkeda, "Narekko idi ambo'na ananae SMP, anakta SMA atau S1." Nah, narekko S1 ija ambo'ta, berarti anakna S2. Nah, narekko S2 anakna, S3, S2 ambo'na, S3 anakna, makkoro kalebaranna, sehingga Nabi Adam ditempatkan di langit pintu pertama. Selanjutnya luttusi, Allahu Akbar. Naratte, tega koro, iyanaritu Nabi Isa sibawa Zakaria. Sappisenna. Makkedai, "Tuo mopi ro Nabi Isa, de'pa namate. Engkai majjaga ko langi keduae. Magi pale melo'pi kama lino nonnoi pattongengi agamana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Makanya di pekuburan, tekka Nabitta, Abu Bakar dan sebagainya, engka onrong kosong koro. Ya, kan kita kasih sibawa teman ro, alena kasihna wacce umrah 2017. Kita macam pertama betul. Nah. Alhamdulillah, alena kasih ro parira sibawa, ai langsung itu metta iya manupagang ni moi tanah Mekah, samanna cappu memang dalam matakku. Luar biasa. Mungkin, alena pecah kalah kasih. Maccarama ka ko sura 10 9 hari kita masih suci umrah. Ramadan lagi. Aku umrah sama orang lagi. Masya Allah, ya anak tahu. Oh, luar biasa ya. Mappada gare-gare. Mappada narekko Haji Rae. Nah, onrona tau. Ya. Jadi engka elo palebbangi lebih maneng, iyaro pole Mekah, iyarega pole umrah, pole haji, narekko melo tu massempajang, attawafaki jolo. Narekko sempajang parellu, ibacai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Neppaki mannia massempajang parellu. Nah, yang sempajang sunnah, kita lebih baca. Yang sempajang parellu, kan, jadi itu bukan. Sebelum salat, yang penting pura toni umrah, yang pura haji, sessenni makkeda, oh, baca subhanallah walhamdulillah. Subhanallah. Tapi pikir, baru saling massempajang. Dia Pak Pendeta, kebetulan seteku Arab, tapi macam bahasa Inggris. Iya, iya, ayo. Deh, sing, sing, tapi makkeda, you go your country, you to say after prayer of God. Maka lagi nasi, ada oh ya. Pertama, maka sebelum salat fardu, mattawaf dulu, subhanallah walhamdulillah. Sebelum salat. Nah, setelah baca itu tujuh kali, baru niat salat. Nah, alhamdulillah. Mappareng naseng ro, makkeda mappareng tu naseng, yakko mattawaf tong-tong. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ya. Langit ketiga. Siapa di situ adalah Nabi Idris. Inilah tukang jahit yang terjujur di dunia. Magi namole wacceri-ceritanna, lalu manetto punnana kain. Anak buruk, anak lucu. Dari kantor-kantorna, naseng, anu tamane nih. Kalau begitu, kenapa? Nabi Idris. Nah, selanjutnya, terbang 456, keenam, lettu, "Assalamualaikum warahmatullahi." Makanya tu, siapa dia? Makkeda surona Allah Ta'ala, iya engkae ripakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Nabukkani pintue, makkeda aga tu kareba. Makkeda iyaro karebae, elomi yolli i iye tu malebbittae tarima pakkasiwiang. Ya. Nasaba iyaro akorangnge Jibril tiwi lino. Iyaro sekke'e Jibril tiwi. Nah, iyaro hajie, perintah hajie Jibril tiwi. Tetapi salat no way, la ba'sa bih, tidak bisa. Harus umpamanya, Pak Gubernur hubungi Pak Camat. Pertama, na kirim surat. Ada pegawai WA, surat, nah, kepada yang terhormat Camat Sengkang. Nah, segera ke Makassar. Tapi, narekko lebih pentingnya, matteleponni. Nah, jadi sudah, napattelepon. Nah, supaya menghadap langsung. Makkutoro Puang Allah Ta'ala, nasaba iya meloe natiwi, engka itu pabbura ati. Nah, nasaba iyaro sempajangnge makkeda Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Na iya sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. As-salatu miftahul jannah. Na iya sempajangnge pabbukkana suruga. Sehingga de nakkidini Puang Allah Ta'ala. Alena langsung suruga Puang Allah Ta'ala wali menghadap. Nasaba penting, aja amana kidini, na iyaro tarimai, napalesse sala. Nah, engka mana bini, engka mana anakna, bini pertama anak, teppang ketu anakna bini, engka anakna bini kedua anak, teppang ketu anakna bini pertama anak. Dalle'na, ya, dalle'na. Sehingga makkeda, aga paling jama-jama, naseng sininna ero bola batue, milla-milla ero di 15 tingkat, sininna tau matewe iunoi kondo'na. Iya maneng siare. Iya, mappammula engkana rupa tau ri lino, sininna tau engkae purana, biar air maninya yang dibuang itu dikumpul oleh Nabi Ibrahim, dipelihara dengan baik. Aman tu? Napiara kasi sibawa bini sipattellu piara ro. Sininna anana iunoi tentu matanna. Aja na malasa kassarana kamu makkeda abortus. Kassara ero. Ero sininna iunoi tentu matanna. Jadi, sininna matu iyaro, iyaro purai uno, engka manenni, tajengngi tomatoanna ri wirinna bujunna Nabitta Al-Kautsar. Engka maneng ro. Makkedai, iya anakmu, makkedai, tania, tania naseng aku, Pak. Ini dulu, Pak. Nah, usappai ini. Nah, usappa lainnya, usappa lainnya. Kebetulan wettunna kasi ipabbotting, engka turu seddi tau, alena pung ega ilise'na undanganna. Iyana kasi makkeda, iya ini tempat. Nalenni uwaina bujunna Al-Kautsar ni, selama pura nainung, de'na namalekka sampai tuo ri ahera, iyarega hari akhirat, sampai de'na mate, itu namalekka. Selama pura nainung. Selanjutnya, engka sisini. Apa duka-duka. Makkedai, naseng jama-jamatta lagi aga. Naseng iya, naseng tungka kasi. Ladde pung nganrena. Ya. Mappammula air awai matuna sampai bettuanna maraja, remaja, apa engka tu biasa remaja, ibu makko tomatoanna. Nah, engka maneng koro napiara Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, lalu terakhir, jokkani Nabitta riasengnge Sidratul Muntaha. Itu yang ketiga, yang ketiga. Engka mopa riaseng Rap-rap. Yase'na suro Rap-rap, engka mopa riaseng Mustawang. Aga yaseng Mustawang, Mustawang, de'na nissengi tauwe, de'to nisseng malaika makkeda, pega yawa, pega yase, pega maneng tiga banawang. Pokokna, de'na nissengi, dia tidak tahu lagi bahwa mana bawah, mana atas, mana samping kiri dan kanan, tidak tahu lagi. Mustawang, alam mappada-pada, pada maneng naita, malaika subhanallah. De'na gaga pada-padanna. Pada-pada maneng. Maputte sassa. Hadirin yang. Magai, iyanaro engka nakkoro seddi tau monro, seddinna ro maroki tallangi. Tallangi, pada tole ing percetakan, jabero tallang, maroki tallangi, sibawa engka tu tokkoro tudang, tudang cama, ya, artinya, kursi goyang, apa kursi, tapi antara irita sibawa de, makkedai Nabitta, "Man haula ya Jibril?" Tega Jibril? Makkeda iyanaro tau, wettunna turung lino, pokokna nabalanca waramparanna ri bolana Puang Allah Ta'ala sibawa ri pesantrengnge. Nennia de nengka na de nalao mabbere jama ri masigie. Ya naseng, naseng aseng mani, naseng canu mereka. Tau biasa mua, tapi rajin beribadah di masjid dan rajin menyumbang hartanya. Apa napoi makkeda, Iya mengko ahera, narekko ikiring waramparatta iyarega duitta pole lino lokko ri ahera, namanya tahara. Aga yaseng tahara? Yakni tabungan akhirat. Nah, mappada itu makkeda narekko yakkiring talo akhirat, ibaratnya antara bank dengan bank. Nah, ya. Akko biro lale, jadi akko takiring mang, transfer lokko akhirat, engka punya to waramparatta mati dulu. Nah, hadirin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selanjutnya, iyanaritu puranani bettuanna natarima iyaro, menreni mangolo ri Puang Allah Ta'ala, jadi bere sellenna, bere sellenna Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, de nakkeda assalamualaikum, makkeda apa le? Iya ribaca narekko mattahayaki, makkeda at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Iyaro nabitta, bere sellenna Nabitta ro. Ero tadi musapujangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ya ayyuhan nabi." Salamatko. Salamatko. Ya, jadi bere sellenna, nasaba dekkasi naratte tongengngi ro Jibrilu, dibuat dari cahaya, itu pole cahaya, ya, nur. Tapi de nulle langsung sibawa Nabitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Boleh ya Allah. Makkeda, ingerang tokki sibawa tau ummamu. Makanya, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Naseng to ummamu jawai. Engka mi jawai, koe. Keren tiga. Ingerang tu. Jadi makkeda, "Assalamu alaika wa ala ibadillahi shalihin." Passalama tu atakku biar masalah ini. Engka mato masalah cedde, masalah mega. Tama maneng tu. Ini biasa. Nah. Jadi, selanjutnya, makkedai pura maneng Nabi Musa, mualengngi lise pajaguru. Ciceng na jaguru to, nakamau. Mualengngi Nabi Daud naseng mujizat, naloppo-loppo bessi. Mualengngi Nabi Isa, napasau tau kandalae, sakit kusta, napasau to butae. Makkedai Puang Allah Ta'ala, jadi aga kira-kira itu mukattai. Makkedai, ini Bapak, makkedai walekko surah Al-Fatihah. Iya, de gaga walengngi nabi-nabi laingnge. Ya. Walengngi surah Fatihah, iya, de gaga na walengngi nabi-nabi laingnge. Sibawa walettoi surah Al-Baqarah. Pada kira makkeda paccappureng Al-Baqarah. Narekko mubaca naseng Al-Fatihah sibawa paccappureng surah Al-Baqarah, insya Allah dua kali lipat diterima doamu. Dua kali lipat jadi baca surah Al-Fatihah. Ayo, paccappureng kan. Lillahi ma fis samawati wal ardi wa lahu ma fil ardi fa yaghfiru liman yasha. Lanjut. Amanar rasulu bima sampai terakhir. Nah, iya ro. Lipat dua kali natarimana pada Puang Allah Ta'ala dengan catatan. Aja namanya pelade. Paccalama lagi, narekko lokka ko bolana, aleka tadi, aleka paja, aleka rasul, aleka balik. Narekko istirahat tiga pagi. Nah, kemana itu jadi pemilu ya? Yang, ya, malappa-lappa. Ya. Ayo. Makkutoro rumah, terkhusus kepada Pak Imam, narekko melo massempajang, sininna sempajangnge de'gaga banna sibawa kawe'na, de' nipake, iyaro makkeda, agaro, engka biasa nabaca anakkiro, Pak, kebetulan alena Pak Imam, ya, di Madrasah Aliyah Calaccu. Ya. Jadi, iya ribacai makkeda, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Bettuanna ada, mappuno. Makkedai, bahaya tu, tena mau mau. Apa nasi mau maraya, mau matanre, mawatang. Tapi, dua rakang ko mangariti, dua rakang to ko suru. Iya lagi, ada najami. Tapi kalau dibandingkan, watakkale apa? Umur apa? Lebih malas ya, nah. Makanya apalagi buat 60 tahun. Nampak 50 tahun dan lebih. Jadi, tanah, manusia itu pulang pergi sembilan kali. Taccica jokka lima. Jadi siaga rona? Sembilan kali lima siaga na? Halo? SMP, SMA. Sembilan kali lima. Ya, 45. Masya Allah. Ya. 45, dikiasai maksudnya itu kali lima kurangan. Terakhir, lima mani. Makkedai Yesus, ya, naseng dua ni, dua dekang, ya, dua dekang, aduh, nah, itu, ya, itu lima. Ai, Yesus kok, naseng, masih di nyetok nak kupuakku, taruh tarima, ya, lima. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, taruh tarima itu lima, tapi de ukurangi. Aga bedana ikurangi sibawa piringangnge? Bedana piringangnge, tette'i lima, tetapi dikali 10. Ah, iya biasa piringangnge. Ah, de nakurangi. Jadi pahalana, ijamai lima mi sessungi, tapi pahalana 50 sehari semalam. Ah, apa? Napiringangngi Puang Allah Ta'ala. Iyaro lagi, ai, mega tonna sempajang subuh-subuh, tonna sempajang, sempajang subuh. Ah, jadi masih ini kita kasih. Jadi yang kedua pada Yesus, intalaktu finnar, ipatellungi tama ranaka Nabitta. Nah, ipatellungi tama. Wih, mohon maaf. Tania to makkunrai to, mega makkunrai ri lalenna. Apa mega? Tania to koe. Tidak ada sih. Iyaro engka penolakan Nabitta. Maega lako makkunrai. Masya Allah. Ala penegainya, iyaro carita buku. Pangujaranna. Umpamana, mabolong na mapancet, makkeda jeppe. Jemmu pende, matanre na maloppo, makkeda tikus, tinggi kurus. Ai, bahaya, ai, iyanaro passabareng buaero. Ipatellung sama suruga, sangat to kasiasi, tama mariolo. Orang termiskin yang masuk terdepan di surga. Makkedai, nasaba makkura waramparanna, jadi magatti tama nasaba aga melo diparessa. Jadi nagara waramparanna, makkura waramparanna. Jadi, magatti patama. Tama maneng mato ikami waramparanna, ya termasuk pengadilan dia. Tama tapi, pura ngaseng paressero, waramparanna ko lino, siaga kota, siaga masigi tabangung, siaga, wiki siaga, lo umrah wiki siaga, lo haji. Bilang mana ro? Nasaba engka CCTV natiwi malaikat Rakib dan Atid. Di samping CCTV najaga secara manual. Ayo, itu kalau boleh. Selanjutnya ini, lesuni. Lesuni tiwi, engka naita koro toma, engka naita koro ri lalenna ranaka, igattung ulu-ulunna serenna, igattung. Lupa koro siddi manu-manu, tuli tettong, makkara pute, penuh darah siro, menenaro makkunrero, igattung, igattung di umumnya, ipatto koro, serenaro, pemattara ro, makkedai mani haulai, aga siro dipilih, nama masih orang terus. Makkedai, iyanaro contohna manu, narekko lesu matti, padecengi, suroi tutu auranna. suro mattutu aura. Nah, nasaba engka to tu biasa mattutu aura, mappada leppa-leppa. Artinya, majilbab, majilbab, baju, tapi kelihatan dan nampak yang di depan dan di belakang. Majjekke lagi. Dia bilang mattutu aura. Nah, ini hukumnya ini. Nah, selanjutnya, cewek selanjutnya, dan selanjutnya, engka digattung tau, nasaba dua dadanya. Igattung akko malaikat, iya duae, dua dadana. Makkeda Nabitta, "Man huwa Jibril?" Makkeda, "Iyaro umma'mu wettu malino, napoji pasusu umurena, na de nalapori dua pajanna." Na iya nae massilessureng saudara sesusuan. Nega namessengngi mupabottingi antara iyaro anak musuh. Timbul sina, nasaba massilessureng saudara sesusuan. De nawedding. Nah, jadi untung tadi pasusuna anak, anak-anak, sappisenna, apa lagi? Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya terakhir, ya, kesepuh kita. Selanjutnya, lesuna kita ri lino. Loni massempajang subuh ko masigi. Nasaba iyaro sempajang parellue, iyaro pae, dua rakang napigau Nabitta. Kecuali salat subuh sibawa maghrib, tetap ero dua dan tiga. Kalau duhur, asar, isya, dua mopa. Nanti lette ko Madinah, napakkenna eppa-eppa. Nah, eppa-eppa. Ya. Selanjutnya, lokkan ko tudang-tudang masara makkarawi. Gana cara tudang kasiruna. Tudang tepengkam jahat. Nasemaga situ. Makkele-kele de. Makkeda, poleka napallalo Puang Allah Ta'ala lao ri Aqsa, sampai di Sidratul Muntaha. Jadi, siwenni cedde'mi pole ri wennie, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, lailan, bettuanna cedde'mi pole ri wennie. De'na siwenni. Ya, lailan, bahasa lain, cedde'mi pole ri wennie. Nah, lanjut. Makkeda, jadi, pole naseng ku misalnya, elokko ga paungi tu adammu, akko matu yolona jamaah, makkeda pole ko onnang, apa na, Sidratul Muntaha. Makkeda sa, jadi terus. Jadi, makkeda, inilah jadi panitia pertama Isra Mi'raj adalah Abu Jahal. Oh, mau Pak kampung, mau. Segera Muhammad jangan nih. Weh, sininna melo-melo, watepperi mani. Tapi iya napole, napodakka nai, purana sempajang subuh, de nau mateppe. Jadi bagaimana? Menre Nabitta mabbicara makkeda pole taona minggu mappammula Masjidil Haram, lokka Masjidil Aqsa, iyanaritu lettu Sidratul Muntaha, siwenni makkeda weh. Dua lettu. Sedangkan naseng idi padangkangnge, onta nomoro seddi terkuat, siuleng lokka, siuleng lesu, duappuleng, naseng siuleng, masa tentu korban naseng. Nah, de' napahang makkeda, iyaro Nabitta ipallaleng, de' najokka celale. Nah, ipallaleng. Nah, jadi na engka maneng tu. Engkani kono, purana napau, engkani katennunna, ya, makanya panas ini. Selanjutnya, engka tonaro nasakkari murtad, lesbian, ri agama, amuanna, napajeslang, nasaba iyaro caritae. Nassabari iyanaro namega wettuero bettuanna tau iyaro wettue murtad, bettuanna masuk ke Islamnya, engka tona de natepperi, engka tona melo gasai, tapi engka Abu Bakar mpegei koro, bettuanna de nabarani anu itu Abu Bakar. Makkoro kapang napinti, narekko mega salana, padai napaccocoi, nasaba de makkeda manusia tidak luput dari kekhilafan dan kesalahan, hanya